Mombe'urã Ka'i ha Karaja, Cuento El monito y el mono aullador. Peteĩ árape, Ka'i ha Karaja oñembosarái yvyrarakã rehe. Un día, el monito y el mono aullador estaban jugando en las ramas de un árbol. Sapy'ánte Ka'i onohẽ peteĩ pakova ha he'i Karajápe, He'use Karaja? De repente, el monito sacó una banana y le dijo al mono aullador, ¿Quieres comer? Ha'use, he'i chupe Karaja. Quiero comer, le dijo el mono aullador. Ka'i opuka tie'ỹ. El monito sonrió pícaramente. Karaja ovy'a ho'útagui pakova. El mono aullador estaba contento porque iba a comer la banana. Eme'ẽma chéve ka'i, he'i Karaja. Dame ya, le dijo el mono aullador. Ha ha'úrõ che? oporandu ka'i. Y si me lo como yo? le preguntó el monito. Léro, léro, ha'úta nde hegui, opurahéi ha ojeroky ka'i. Léro, léro, voy a comer de vos, cantaba y bailaba el monito. Oipiro pakova ha ho'úma katu ka'i. Peló la banana y comenzó a comer el monito. Aháta ha'upa che rógape. Me voy a comer todo en mi casa, le dijo el monito. Ha oñemokusẽ karajápe oñembohory hese. Y le sacó la lengua al mono aullador burlándose de él. Karaja omaña vai hese ha ipochy. El mono aullador le miró mal y se enojó. Upe riremínte ka'i ou jey ha he'i karajápe, He'usépa kóva? Al rato el monito volvió y le dijo al mono aullador, ¿Querés banana? Kóva tuichaiteve, esta es mucho más grande. Karaja ovy'a ha oho hendápe. El mono aullador, contento, se fue junto a él. Ha'use, ha'use, he'i chupe. Quiero comer, quiero comer, le contestó. Ka'i he'i chupe, Ha ha'u jeýrõ che? Y el monito le dijo, ¿Y si vuelvo a comer otra vez yo? Ha oñepyrũ opuka, jajajajaja. Aháta che rógape ha'u. Y empezó a reírse de él, jajajajaja. Me voy a mi casa a comer. Oñembohory karaja rehe, se burló del mono aullador. Upéi oñembohova vai karajápe, oñembohory jey hese. Luego le hizo unas caras feas al mono aullador, burlándose de nuevo de él. Ha hetaiterei opuka hese. A carcajadas se rió de él. Karaja ipochyeterei ha oñepyrũ osapukái hatã. El mono aullador se enojó muchísimo y comenzó a gritar muy fuerte. Ka'i opytaite peteĩ hendápe ohendu. El monito se quedó quietito en su lugar y lo escuchó. Oñemondýi tuichaiterei, se asustó muy grande. Ha oñepyrũ odispara y comenzó a correr. Hy'aipa ka'i, sudó todo el monito. Ka'i oity ipakova ha karaja oho ogueru. El monito echó su banana y el mono aullador se fue a recoger. Kóva chemba'erãma, he'i Karaja. Esta ya es para mí, dijo el mono aullador. Aháta ha'u che rógape, ha opuka. Me voy a comer a mi casa, y sonrió. Ha upéicha Karaja ovy'aiterei ho'úgui pakova. Y así el mono aullador muy contento estuvo porque pudo comer la banana.